Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú ho primeira notísia. Uniaun Europeia realiza sorumutu emerjénsia hodi koordena resposta ba surtu hantavírus. Embaixadór sira husi Uniaun Europeia konvoka sorumutu emerjénsia ida iha Bruxelas atu ko'alia kona-ba esforsu sira hodi hametin koordenasaun transfronteirisu saúde públika. Sorumutu ne'e akontese hafoin surtu hantavírus ne'ebé mak relata iha ró kruzeiru Espedisaun Polár hodi hamosu preokupasaun públiku nian kona-ba pandemia foun refere. Iha enkontru ne'e parte hotu-hotu diskute kona-ba estabelese mekanizmu resposta ba epidemia ne'ebé koordenadu no konsistente liu iha área Schengen nia laran hodi garante Estadu membru sira bele fahe informasaun kona-ba kazu no adota padraun prevensaun no kontrolu ne'ebé relativamente unifikadu hodi evita risku sira ne'ebé asosiadu ho transmisaun vírus transfronteirisu. Iha loron hanesan, ofisiál Uniaun Europeia oioin hatete katak surtu ne'e sai hanesan avizu ida hodi destaka vulnerabilidade kontínua Uniaun Europeia nian iha setór saúde públika, no subliña nesesidade atu hasa'e liután kapasidade sira prevensaun no resposta. Sentru Europeu ba Prevensaun no Kontrolu Moras investiga hela dalan transmisaun husi vírus ne'e. Avaliasaun preliminár sira sujere katak kazu dahuluk bele hetan vírus durante viajen ba Arjentina, molok sa'e ró kruzeiru no hafoin ne'e hada'et ba pasajeiru sira seluk. Espesialista sira saúde nian hatete ona katak agora daudaun la iha evidénsia katak surtu ne'e envolve vírus ka estripe foun no risku jerál hantavírus nian ba públiku ki'ik, hodi rekomenda ba públiku atu labele pániku kona-ba hantavírus. Eis-Primeiru-Ministru Tailándia Thaksin Shinawatra liberta ona husi prizaun. Eis-Primeiru-Ministru Tailándia Thaksin Shinawatra nu'udar figura xave iha polítika lokál ohin hetan libertasaun husi prizaun ida iha kapitál Bangkok. Bilionáriu ho tinan 76 ne'ebé halo nia fortuna iha setór telekomunikasaun kumpre ona pena prizaun tinan ida tanba korrupsaun dezde fulan Setembru. Eis-Primeiru-Ministru Tailándia Shinawatra sei presiza uza aparellu ka ekipamentu eletróniku polísia nian atu nune'e parte seguransa fasil atu monitoriza durante nia períodu provasaun fulan haat. Koreia do Sul kondena atake hasoru ró karga iha Estreitu Hormuz no promete sei iha resposta. Kámara Prezidensiál Koreia do Sul kondena maka'as atake hasoru ró karga ne'ebé opera husi armadór koreanu iha fulan ne'e iha Estreitu Hormuz no hatete katak iha planu hodi hatán bainhira identifika ona fonte husi atake ne'e. Responsavel husi Kámara Prezidensiál Koreia do Sul hatete, espesialista sira hala'o análize inisiál kona-ba estragu sira, enkuantu husi atake ne'e rezulta inséndiu iha sala mákina ró nian. 우리 정부는 Ami-nia governu defende katak atake sira hasoru ró sivíl, inklui HMM Namu, labele justifika ka tolera. No ami kondena ida-ne'e ho termu maka'as liu. Liuhusi investigasaun adisionál, ami sei identifika sé mak iha atake ne'e nia kotuk, modelu loloos no nia dimensaun fíziku sira, entre detalle sira seluk. Bazeia ba deskubrimentu sira-ne'e, ami sei konsidera medida sira resposta nian ne'ebé nesesáriu. 필요한 대응 조치도 고려해 나갈 것입니다. Responsavel husi Kámara Prezidensiál Koreia do Sul afirma, ró ho marka Namu opera husi empreza HMM la viola regra ruma ne'ebé vigora iha momentu ne'ebá iha dalan prinsipál sira iha tasi-ibun Emiradu Árabe Unidu nian, no ida-ne'e hanesan kazu atake hasoru embarkasaun komersiál ida ne'ebé labele justifika. Sekretáriu-Jerál ONU hakarak diálogu signifikativu kona-ba krize iha Kuba. Hafoin lansamentu primeira pedra espansaun ba edifísiu Nasoins Unidas iha Nairobi iha Kénia, Sekretáriu-Jerál ONU António Guterres ko'alia kona-ba krize iha Kuba, la to'o semana ida hafoin Estadus Unidus da Amérika alarga sansaun sira hasoru Kuba. Our position in relation to the sanctions in Cuba. Ami-nia pozisaun ligadu ho sansaun sira iha Kuba ne'e klaru tebes. Iha rezolusaun ida tinan-tinan husi Asembleia Jerál ne'ebé konsidera sansaun sira-ne'e hanesan violasaun ba lei internasionál. Ami preokupa tebes ho situasaun umanitária iha Kuba. No ami fiar katak la iha solusaun, la iha solusaun militár ne'ebé bele buka ba Kuba. Ami presiza iha diálogu ida ne'ebé signifikativu, hodi halo orden ne'ebé loos, hodi asegura iha orden ne'ebé seguru. Povu kubanu sira labele kontinua terus maka'as hanesan ne'e. People do not go on suffering as dramatically as they are. Iha semana kotuk Estadus Unidus da Amérika impoin sansaun finanseira ba konglomeradu emprezariál ne'ebé jere husi militár Kuba nian no empreza konjunta mineira Kuba kanadianu, tanba administrasaun husi prezidente norte-amerikanu aumenta presaun ba líder komunista sira illa hodi alvu fonte sira investimentu estranjeiru. Hafoin operasaun militár hodi kaer líder husi aliadu Kuba Venezuela iha fulan Janeiru, prezidente Estadus Unidus da Amérika Donald Trump hatete ona katak Kuba sei alvu tuirmai no blokeia maioria karregamentu petróleu nian ba nasaun referida. Prezidente norte-amerikanu iha semana kotuk asina ona orden ezekutivu ne'ebé habelar sansaun husi Estadus Unidus da Amérika hasoru Kuba. Ho medida husi Estadus Unidus da Amérika ne'e, prezidente Kuba Miguel Díaz-Canel konsidera hanesan medida obrigatóriu. Iraun aprezenta resposta ba proposta husi norte-amerikanu ba Pakistaun. Ajénsia notísia IRNA husi Iraun informa katak iha domingu ne'e Iraun haruka ona resposta ba proposta husi norte-amerikanu atu hakotu fundu ne'e ba mediadór pakistanés sira. Tuir relatóriu husi IRNA, planu ne'ebé propoin iha faze ida-ne'e mak negosiasaun sira sei foka ba hakotu fundu iha rejiaun Médiu Oriente. Iha loron 28 fulan Fevereiru, Israel no Estadus Unidus da Amérika lansa atake konjuntu hasoru Iraun no sidade sira seluk, hodi hamate líder supremu Iraun, komandante superiór no ema sivíl sira. Iraun hatán atake sira-ne'e ho mísil no drone ne'ebé mak alvu ba interese sira Israel no Estadus Unidus da Amérika nian iha rejiaun. Kompañia aérea Nijéria enfrenta problema barak tanba folin kombustivel aviaun nian aumenta. Grupu setór empreza aérea hatete, kompañia aérea sira ne'ebé mak enfrenta problema tanba folin kombustivel aviaun sa'e maka'as, daudaun ne'e hasoru golpe daruak tanba falta fornesimentu, nune'e perturba oráriu sira voo nian no rotasaun tripulasaun. Ho problema folin kombustivel no falta fornesimentu ne'e aumenta preokupasaun sira kona-ba seguransa no operasionál iha setór aviasaun Nijéria nian. Asosiasaun Nasionál Pilotu no Enjeñeiru Aviaun hatete falta kombustivel aviaun nian ne'e hamosu dezafiu operasionál sira ne'ebé mak jeneralizadu, inklui atrazu sira iha voo, ajustamentu rota no mudansa tripulasaun nian ne'ebé mak estende, tanba kompañia aérea sira luta atu jere oráriu sira iha kustu sira ne'ebé mak aumenta. Folin gazolina ne'ebé sa'e impede peskadór Indonézia sira labele kontinua atividade peska. Aumentu husi folin gazóleu afeta maka'as peskadór sira iha Indonézia, halo ró atus resin paradu iha portu Juwana, sentru peska ida ne'ebé boot liu iha illa Java. Tuir peskadór sira katak folin gazolina sa'e maka'as iha fulan hirak ikus ne'e, no sira hatete katak kombustivel kontribui entre 70% no 80% husi kustu ró nian, ne'ebé halo peskadór sira imposivel atu kontinua servisu. Oh, kalau yang dirasakan untuk kenaikannya ada sekitar tiga kali lah. Ada tiga kali, yang terutama ya, apa namanya, setelah Idul Fitri kemarin, Hari Raya Idul Fitri itu udah mulai naik di angka 14, terus habis itu naik lagi di angka kita terakhir beli itu di angka 18.000, dan sekarang ini infonya di angka 27.000 sampai 30.000. Untuk dampaknya itu cukup besar sekali karena kita untuk harga solar sendiri, untuk harga BBM sendiri, itu untuk perbekalan kapal kurang lebih itu dari 100%, 70 sampai 80% itu untuk solar sendiri. Jadi kita sebagai nelayan tradisional, terutama yang non subsidi, itu sangat keberatan sekali karena, apa namanya, dengan harga jual ikan yang sekarang ini untuk pendapatannya masih belum cukup. Tuir Asosiasaun Peskadór Pati nian, husi mais ou menus ró 1680 iha Juwana, iha de'it 79 mak hala'o operasaun iha fulan Marsu, no 425 iha fulan Abríl. Dampak dari teman-teman ini tidak bisa melaut, sekitar 1.680-an kapal di Juwana yang melaut hanya di bulan Maret sekitar 79 dan 425 di bulan April. Ba peskadór barak, hela iha uma signifika lakon fonte rendimentu úniku ba sira-nia família. La iha oportunidade servisu sira seluk, krize kombustivel aumenta inserteza no difikuldade ekonómiku iha komunidade peskadór sira. Na'in ba ró sira husu ba governu Indonézia atu foti medida urjente hodi hamenus folin gazóleu nian no permite ba peskadór sira fila fali ba tasi. OMS relata kazu hantavirus 11 ne'ebé iha ligasaun ho ró kruzeiru. Organizasaun Mundiál Saúde fó sai iha Tersa ne'e katak kazu hantavirus agora hamutuk 11 iha ligasaun ho ró kruzeiru MV Hondius, inklui infesaun neen ne'ebé konfirmadu husi estripe Andina vírus no kazu suspeitu na'in-rua. Ró ne'e tula pasajeiru no tripulante hamutuk 150 husi nasaun liu 20, inklui 38 husi Filipinas, 23 husi Inglaterra, 17 husi Estadus Unidus da Amérika, 14 husi España, 11 husi Olanda, ualu husi Alemaña, no na'in-lima husi Fransa no Ukránia. Bainhira ko'alia iha konferénsia imprensa konjunta ida ho governu espanhol iha Madrid, responsavel OMS nian alerta katak bele mosu nafatin kazu konfirmadu adisionál sira, tanba períodu inkubasaun naruk husi vírus, maske kompleta ona operasaun evakuasaun nian husi embarkasaun no husu ba nasaun sira atu halo tuir orientasaun prevensaun no kontrolu epidemia nian. OMS mós hatete katak la iha relatóriu ba mate foun ruma dezde loron 2 fulan Maiu. Kazu konfirmadu no suspeitu hotu-hotu ne'ebé iha ligasaun ho ró ne'e izola ona hodi minimiza risku ba transmisaun seluk no daudaun la iha indikasaun ba surtu ho eskala boot liu. Ministériu Saúde España fó sai informasaun iha tersa-feira ne'e liuhusi rede sosiais katak pasajeiru espanhol ida ne'ebé evakua husi naviu bá halo teste fila fali no hetan rezultadu pozitivu ba hantavirus. Teste daruak ne'e konfirma katak nia infetadu duni. Ministériu la hatete klaru se pasajeiru ne'e hetan tipu vírus Andes ka lae. Iha tempu hanesan, kompañia naviu nian hatete katak naviu ne'e sai iha segunda-feira atu fila fali ba Olanda. Agora ema ne'ebé hela iha naviu mak tripulante 25, doutór ida no enfermeira ida, depois de pasajeiru hotu-hotu tun ona. Prevee katak naviu sei to'o iha Rotterdam iha loron 17 fulan Maiu. Xina no Brunei defende kooperasaun hodi hametin pás rejionál. Prezidente xinés Xi Jinping hatete, Xina ho Brunei tenke hametin kooperasaun no komunikasaun estratéjiku hodi ajuda mantein dame no estabilidade iha rejiaun. Xi ko'alia durante enkontru ida iha Beijing ho prínsipe erdeiru Brunei. Durante reuniaun, líder xinés ne'e destaka katak nasaun rua ne'e mantein relasaun diplomátika durante tinan 35 no defende kolaborasaun ekonómika no polítika ne'ebé boot liu. 你上次来华是19年前了。 Tinan 19 ona dezde ita-boot nia vizita ikus mai Xina. Xina no Brunei hanesan viziñu besik no tinan ida-ne'e selebra tinan 35 relasaun diplomátika nian. Iha paizajen internasionál ne'ebé la estavel, parte rua tenke hetan orientasaun atu harii komunidade Xina-Brunei ho futuru ne'ebé fahe. Hametin komunikasaun estratéjiku no aprofunda kooperasaun pragmátiku. Atu nune'e bele injeta liután serteza no enerjia pozitivu ba pás no estabilidade rejionál. 合作，为地区和平稳定注入更多的确定性和正能量。 Iha nia parte, prínsipe erdeiru reafirma apoiu husi Brunei ba polítika Xina ida de'it no elojia parseria entre nasaun rua ne'e. Mr. President. Señór Prezidente, Brunei Darussalam no Xina hanesan belun besik tebes no kleur ona. No ami kontinua respeita no reafirma ami-nia kompromisu ba polítika Xina ida de'it. Iha tinan hirak nia laran, Xina sai nafatin parseiru ida ne'ebé metin. Ninia lideransa no komunidade Xina ho futuru ne'ebé fahe ba umanidade. Fornese plataforma ida ba dezenvolvimentu bazeia ba dame no estabilidade. Of peace and stability. Haji Al Mutadé Bilal halo hela vizita ofisiál ba Xina iha loron 11 to'o 15 fulan Maiu, hafoin hetan konvite husi vise-prezidente xinés. Estadus Unidus da Amérika sei fornese adisionál bilhões 1.8 iha finansiamentu ajuda umanitária ba ONU. Embaixadór Estadus Unidus da Amérika iha ONU hateten, Estadus Unidus da Amérika sei fornese osan dolar adisionál bilhões 1.8 ba Nasoins Unidas atu ajuda umanitária. We are thrilled. Ohin ami sente kontente fali ho Subsekretáriu Lewin no Subsekretáriu Jerál Fletcher hodi fó sai adisionál 1.8 bilhões iha finansiamentu umanitáriu. Fundu sira-ne'e sei salva ema barak nia moris iha mundu tomak. Maibé mós sei lori ba oin reforma sira ne'ebé ami tau iha fatin ba efisiénsia no responsabilizasaun. For efficiency, accountability, and lasting impact. Kompromisu refere aumenta ba finansiamentu bilhões 2 ne'ebé fó sai husi Estadus Unidus da Amérika iha fulan Dezembru, nu'udar parte ida husi mekanizmu foun hodi fornese asisténsia vitál. Ida-ne'e mak kronku husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.